Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Rasulullah. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kepada puan-puan yang saya sayangi yang sudah hadir pada kelas hari ini, apa kabar semua? Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua? Waalaikumsalam. Alhamdulillah Sehat sihat. semua, puan-puan? Alhamdulillah. Alhamdulillah sihat sahabat. Boleh dengar suara saya? Boleh dengar suara saya? Bismillahirrahmanirrahim. Naam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad Rasulullah. Amma ba'd. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita kesihatan pada hari ini dan memberikan masa lapang kita untuk menghadiri kelas terakhir kita Padu Ain. Alhamdulillahirabbil alamin. Kepada puan-puan yang sudah menghadiri bab-bab Padu Ain daripada tarikh 13 Januari sampai hari ini 17 Mac, selama 10 minggu. Semoga saya doakan puan-puan sekalian mendapat ganjaran, mendapatkan pahala yang melimpah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, memberikan terbuka pintu hati puan-puan menghadiri kelas ilmu kita Padu Ain yang hari ini insya-Allah kita akan tamatkan, kerana minggu depan alhamdulillah kita akan semua umat Islam akan menyambut bulan yang barakah, iaitu bulan Ramadan yang mulia insya-Allah, dan kita tamatkan kursus kita pada malam ini. Kita akan berjumpa lagi insya-Allah bila ada kesempatan di penghujung tahun, mungkin sebelum itu atau penghujung atau awal tahun depan insya-Allah. Semoga Allah memberkati kita semua, diberikan segala kesihatan dan dilimpahkan segala amal ibadah kita, apa saja niat yang ada dalam hati kita insya-Allah. 10 minggu sudah kita tamatkan pada hari ini, bermula 13 bulan Januari dan hari ini 17 bulan Mac. Bab-bab daripada asas bab Padu Ain sampai hari ini kita akan tamatkan bab kita, iaitu adalah hukum dan adab Islam insya-Allah. Kemudian ibadah atau menuntut ilmu, zakat fitrah dan sedekah, dan kemudian adab-adab dalam agama Islam insya-Allah. Apa kabar semua puan-puan? Saya tak tahu namanya ni, Puan Galaksi, Puan Riza, Puan Rafiza, Puan Ratna, Puan Roszilit, Puan Rozia, Puan Seswani, Puan Sita Idris. Selamat malam semua. InsyaAllah kita akan mulai kelas kita hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Kita akan membuka bab batas-batas pergaulan dalam agama Islam. Batas-batas pergaulan dalam agama Islam adalah
cara kita menjaga marwah diri, puan-puan. Macam mana cara kita menjaga marwah diri kita? Cara kita sebagai umat Islam, terlebih lagi sebagai muslimah, wanita soleha atau seorang wanita yang terhormat dalam agama Islam, insya-Allah. Caranya adalah yang pertama adalah tidak memandang perkara yang haram, puan-puan. Tidak memandang perkara yang haram macam mana itu, puan-puan. Caranya tidak membawa diri kita kepada kemusnahan akhlak kita, seperti tidak menjaga lisan kita, kemudian melibatkan kita dalam perkara-perkara riba ataupun perkara-perkara yang melebihkan uang yang tidak sepatutnya kita dapati. Biarpun sedikit, kita selalu berasas dalam kata biarpun sedikit lama-lama jadi bukit, biarpun sedikit tapi halal tapi barakah, insya-Allah. Dan juga tidak memandang perkara yang haram seperti melihat gambar-gambar ataupun menonton yang lucah ataupun pornografi. Dalam bahasa orang putih saya kurang faham, bahasa orang putih saya tidak berapa elok. Dan juga menjaga mata kita, perbuatan kita dari hal-hal yang haram. Kemudian memelihara kehormatan diri kita. Macam mana menjaga kehormatan diri kita, menjaga tata cara kita, budi bahasa kita dan akhlak kita, kerana Nabi Muhammad SAW sudah berfirman atau berkata, sebaik-baik akhlak pada manusia itu adalah akhlak dia yang mulia, yang mempunyai hati yang kuat imannya dan ikhlas. Dan saya yakin puan-puan yang dikasihi, yang soleha pada hari ini adalah muslimah-muslimah yang terpilih, insya-Allah, yang akan masuk dalam Jannatul Firdaus, insya-Allah. Amin. Kemudian yang menutup aurat, puan-puan. Yang menutup aurat itu bukan saja menutup daripada kerudung ataupun daripada hijab kita di atas kepala, tapi menutup dari segala-galanya, daripada menutup mata kita daripada melihat hal-hal yang tidak baik, menjaga tangan kita dari hal-hal yang tidak baik seperti mencuri atau bukan mengambil hak kita. Banyak-banyak lagi contoh-contohnya. Dan juga untuk menjaga lisan kita, menjaga perkataan kita. Sebaik-baiknya kita menjaga lidah kita dengan berzikir dan bertakwa dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena bulan Ramadan akan mendekat, insya-Allah, dekatkan diri kita lebih lagi, lebih khusyuk lagi dan lebih rapat lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena kita diberikan Allah Subhanahu wa taala nafas kita, jasad kita yang masih ada di jasad kita yang ada di dalam ada pada kita hari ini adalah untuk beribadah, kerana Allah telah memberikan segala nikmatnya kepada kita, puan-puan. Nikmat macam-macam yang kita tidak boleh ingkari dan kita tidak boleh dan kita tidak boleh dapatkan dari mana-mana pihak, hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti nikmat mata, nikmat hidung yang boleh mencium bau, nikmat lidah yang boleh kita makan makanan yang sedap-sedap biarpun sederhana, nikmat tangan kita yang boleh meraba badan kita, boleh berdoa dan boleh mengerjakan segala keperluan rumah tangga kita, dan boleh membuka mushaf atau membuka kitab Al-Quran, dan juga kaki kita yang boleh berjalan dan segala-galanya. Dan bukan itu saja, puan-puan, nikmat yang banyak sekali yang Allah telah berikan, nikmat sehat, nikmat keluarga yang sakinah, mawaddah dan rahmat,
nikmat daripada suami, nikmat dari keberkahan kesehatan, keberkahan rezeki dan macam-macam lagi. Nikmat alam, nikmatnya macam mana tanaman, nikmat macam mana tanah kita yang kita pijak di negeri Singapura ataupun saya di negeri Mesir, nikmat macam-macam lagi. Sepatutnya kita harus banyak bersyukur dan bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang telah diberikan nikmat kepada kita. Janganlah sampai kita ingkar dan menjadi kafir karena kita tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Menutup aurat tadi kita sudah bincangkan, bukan hanya untuk menutup hijab saja, tapi menjaga segala perbuatan dan segala perbuatan dan segala lisan kita. Kemudian yang tidak memandang perkara yang haram tadi sudah kita bahas sedikit. Tidak melihat perkara yang haram seperti gambar-gambar lucu, dan kemudian tidak melihat aurat atau bukan mahram yang tidak dibenarkan. Kita sebagai muslimah tidak dibenarkan melihat aurat daripada bukan kaum kita yang tidak sejenis kaum Adam. Kita tidak dibenarkan karena kita harus menjaga mata kita. Kemudian tidak melihat perkara yang menimbulkan kegairaan seperti apa yang tadi kita sudah bincangkan, tidak melihat pornografi atau melihat filem-filem yang pornografi atau yang lucu itu. Hanya kita kepada yang halal saja, yaitu kepada suami kita. Kemudian memelihara kehormatan diri tadi kita sudah bahas juga, dan salah satunya tidak mencari kepuasan kegairan atau kepuasan secara haram seperti berzina dan meminum minuman yang haram dan riba dan lain-lain. Kemudian menjauhi tempat-tempat maksiat seperti kelab malam dan disko. Dulu masa saya di Singapura sangat terkenal dengan disko dangdutnya, tapi alhamdulillah mungkin sudah tidak ada lagi di Singapura disko dangdut. Betul ya puan-puan? Sudah tidak ada sudah tutup ya. Insya-Allah mudah-mudahan tidak ada lagi disko dangdut. Kemudian kita akan membahas menutup aurat. Tadi kita sudah jelaskan menutup aurat, batas aurat perempuan daripada pusat hingga lutut sesama kaum kita, sesama jenis kita ataupun muslimah, dan diizinkan yang mahram ataupun lelaki seperti suami kita dan daripada kalangan keluarga kita, bapa kita ataupun bapa mertua diperkenankan. Seluruh tubuh kecuali muka dan dua tapak tangan kita. Dan lelaki juga mempunyai aurat daripada pusat lutut, daripada pusat dia sampai hingga lutut, wajib ditutup. Kecuali hanya lelaki ataupun kaum Adam bersama dengan istrinya. Kebaikan menjaga maruah diri. Bagaimana menjaga maruah diri? Tadi kita sudah jelaskan sedikit. Mengelak diri daripada menjadi mangsa fitnah. Jadi diharapkan puan-puan dan keluarga kita menjauhkan diri kita daripada mangsa fitnah seperti yang tadi kita sudah jelaskan. Jangan jauhi daripada kelab-kelab ataupun tempat-tempat yang tidak baik ataupun bersembang-sembang dengan yang meluangkan masa kita yang kurang baik. Lebih baik kita duduk di rumah dan bersama-sama keluarga dan beribadah bersama keluarga. Itu lebih seelok-eloknya untuk kita muslimah.
Menghindarkan diri daripada gangguan seperti dicabul. Itu kita sudah bahas juga, kita harus menjaga kehormatan diri kita dan menjaga aurat kita untuk menghindarkan diri kita daripada dicabul atau daripada difitnah. Terhindar daripada terjerumus maksiat seperti berzina. Jadi janganlah kita um, uh, bersimpang-simpang ataupun pergi dengan kaum Adam yang bukan muhrim kita, tetapi kalau kita nak bepergian dengan kaum Adam, lebih baik kita ditemani dengan muhrim kita, keluarga ataupun kawan-kawan. Kecuali ada urusan yang sangat mustahak seperti pergi ke mahkamah, pergi ke bekerja, tetapi kita ada kawan-kawan di sekeliling kita ataupun ada rakan-rakan, jadi kita elakkan kita daripada fitnah. Kemudian menjaga kesucian diri kita, menjaga kesucian, janganlah kita mengumpat, menjaga lisan kita tadi, menjaga karena kita adalah seorang muslimah dan menjaga lisan kita dan cara kita berpakaian dan menjaga macam mana cara kita bertutur bahasa. Sebaik-baiknya jagalah lisan kita dengan lemah lembut, jangan berteriak-teriak atau terpekik-pekik dan janganlah memaki hamun. Kita harus menjaga akhlak kita yang seelok-eloknya ya puan-puan. Karena seelok-eloknya manusia itu yang menjaga lisan dan menjaga maruahnya, itu akan dipandang tinggi, lebih-lebih kita sebagai seorang muslimah. Kalau kita menjaga tutur bahasa kita seelok-eloknya, sebaik-baiknya dan menjaga pakaian kita dari segala daripada yang tidak baik, orang-orang ataupun masyarakat akan memandang kita tinggi ya puan-puan. Bukan kerana kita tidak berhijab, kita membuka hijab dan kita memperlihatkan tubuh badan kita dan memperlihatkan muka yang cantik kita ni, kita akan dipandang tinggi. Tetapi tidak sebaliknya. Sebaliknya kita dengan menutup aurat dan menjaga budi bahasa kita, lisan kita dan maruah kita, itulah seelok-eloknya sebagai seorang sebagai umat muslim. Kita akan dipandang tinggi insya-Allah. Mungkin pada hari ini kita belum dapat kita belum melihat macam mana, tetapi insya-Allah kita akan lihat cepat ataupun lambat orang akan menghormati macam mana kita kalau kita menjaga maruah kita insya-Allah. Kemudian kita wajib bagi lelaki dan wanita Islam menghindari daripada melihat perkara haram, tadi kita sudah bahas, dan kita menjaga kemaluan kita tidak terlihat. Haram bagi wanita untuk melakukan perkara yang boleh membawa fitnah seperti berhias berlebih-lebihan, kemudian menampakkan auratnya, kemudian bergaul bebas dengan kawan-kawan yang tidak mempunyai sehaluan atau tidak mempunyai jalan sama dengan kita. Jadi sebaik-baiknya kita kalau boleh tempat kita kalau tidak di rumah dan kita hanya bergaul dengan kawan-kawan yang sama jalan, yang mengajak kita kebaikan ya puan-puan insya-Allah. Kemudian saya akan masuk kepada bab ibadah atau menuntut ilmu. Alhamdulillah. Suara saya terdengar jelas puan-puan? Alhamdulillah. Seperti hari ini dan minggu-minggu yang lalu, kita datang meluangkan masa kita ya puan-puan. Kita mendengar saya bercakap. Ini tidak sia-sia ya puan-puan.
Kerana setiap masa yang kita luangkan untuk mencari ilmu pengetahuan ataupun masa yang kita luangkan biarpun sedikit, setengah jam, 45 menit ataupun 1 jam, ini ada hasilnya, bukannya sia-sia ya puan-puan. Karena setiap umat ataupun setiap insan yang melakukan ibadah mencari keredoan daripada Allah Subhanahu wa taala, baik itu dalam ibadah ataupun ibadah dalam mencari ilmu, mereka akan dikurniakan pahala. Pahala ini mengikut kesesuaian akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala mengikut daripada niat kita masing-masing puan-puan. Seperti Puan Liza, Puan Galaksi, Puan Rafiza, Ratna, Puan Rosilin, Puan Rosiza, Saswani, Zita, Idris mempunyai hati yang berbeza-beza, tetapi semua Masya Allah, Alhamdulillah mempunyai hati yang bersih. Dan juga puan-puan yang lain di luar sana mempunyai hati yang bersih. Alhamdulillah, semoga Allah memberikan ganjaran pahala yang berlimpah. Pahala ini bermacam-macam. Pahala ini Allah berikan kepada insan yang mempunyai niat. Hanya Allah saja yang mengetahui niat seorang insan itu. Pahalanya daripada 10 kali ganda yang kita sudah bahas minggu lalu sampai menjadi 700 kali ganda. Jadi hanya Allah Maha mengetahui, mungkin puan-puan yang ada di sini dan juga puan-puan yang ada di sana mungkin karena keterbatasan masa ataupun karena perkara yang tidak boleh dielakkan, mereka tidak sampai hari ini pada kelas. Mudah-mudahan insya-Allah akan berjumpa di masa hadapan insya-Allah. Mungkin Allah akan memberikan daripada 10 kali ganda mungkin sampai 700 kali ganda. Allahu a'lam. Hanya Allah Maha mengetahui. Semoga kita mendapat pahala yang paling tinggi di sisi Allah. Apa yang dimaksud dengan ibadah? Ibadah itu seperti ibadah dapat dibedakan menjadi dua, puan-puan. Yang pertama, ibadah matlah. Ibadah matlah adalah ibadah yang kita lakukan pada sehari-hari, iaitu ibadah seperti solat. Dan juga ibadah matlah ini adalah ibadah seperti puasa, zakat, haji dan yang sudah ditentukan dalam kita sudah sebutkan dalam rukun iman dan rukun Islam dan rukun iman. Kemudian ibadah gairu matlah. Gairu matlah adalah ibadah umum yang merupakan amalan yang Allah izinkan. Yang contoh ibadah gairu matlah adalah seperti sekarang yang kita buat, melakukan mencari ilmu. Sedikit demi sedikit, lama-lama menjadi bukit, biarpun sedikit, biarpun hanya satu perkataan atau satu saja ilmu, itu akan Allah izinkan, mudah-mudahan akan membuka pintu surga untuk kita. Dan Allah dan malaikat-malaikat ini akan mencatat setiap kebaikan-kebaikan yang kita lakukan. Biarpun kita hanya duduk mendengarkan atau untuk mencari ilmu, biarpun sepintas ataupun sedikit saja masanya. Malaikat mencatat setiap kegiatan-kegiatan yang kita lakukan. Menuntut ilmu dapat menjadi 3 tingkatan, puan-puan. Jadi sekiranya kita mendapat ilmu, sebaik-baiknya kita menjadi insan yang lebih rendah hati dan lebih beriman dan lebih ikhlas.
jangan kita setelah mendapat ilmu atau setelah kita belajar tinggi atau setelah kita pola mencari ilmu di rata-rata dunia dan kita akan menjadi sombong. Itu tingkatan yang pertama, kita tidak boleh menjadi riak atau menjadi sombong dengan adanya ilmu ataupun dengan ada kelebihan kita. Yang kedua adalah sekiranya kita mendapat ilmu, biarpun sedikit ya puan-puan, kita bagi atau kita bagi atau kita share atau kita bagi sedikit, biarpun satu perkataan kepada kawan-kawan ataupun kita nasihatkan kepada keluarga kita. Kita bagi ilmu kita itu yang kita dapat, biarpun satu saja perkara ataupun satu perkataan. Yang ketiga, apabila mendapat ilmu, maka ia merasa ia tidak ada apa-apanya, ia hanyalah seorang manusia biasa yang sangat kecil di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah sebaik-baiknya sekiranya seseorang insan itu mempunyai ilmu pengetahuan yang banyak, kemudian mempunyai rezeki yang lebih, insan itu akan lebih merendahkan diri dan lebih merendahkan diri dan merasa dirinya lebih kecil atau makin kurang, dan itu akan menyebabkan insan itu akan lebih mendekatkan dirinya kepada Allah dan akan mencari dan haus ataupun lapar untuk mencari ilmu lagi dan ilmu lagi dan ilmu lagi. Dia akan merasa dirinya sangat kecil karena kita memang sebagai seorang manusia, kita tidak sempurna. Kita harus mencari ilmu sampai kita sudah tiada, sampai kita menghembuskan nafas kita yang terakhir. Jadi janganlah kita merasakan diri kita hebat atau janganlah kita merasakan diri kita tinggi di hadapan insan-insan yang lain. Kita jagalah adab kita untuk lebih tidak menyombongkan diri atau lebih merendahkan hati. Baik. Menuntut ilmu juga salah satu bentuk ibadah yang diwajibkan. Yang pertama adalah kita akan dapat mengetahui kebenaran. Allah menyatakan bahwasannya tidak ada Tuhan yang berhak untuk disembah melainkan Allah Subhanahu wa taala, dan para malaikat dan orang-orang berilmu juga yang menyatakan demikian. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia adalah yang bijaksana. Ini kita dapati daripada surah Al-Imran ayat 18. Karena Allah hanyalah yang bijaksana, kita hanyalah yang kurang ilmunya dan hanyalah yang kita yang tidak sempurna. Kemudian insan yang mencari ilmu, dia akan mendapatkan pahala yang sama kepada orang yang mengajarkannya. Jadi seperti puan-puan yang sekarang sudah menghadiri, biarpun sedikit kita meluangkan masa kita, biarpun saya membagi sedikit kata-kata saya dan puan-puan mendapatkan biarpun satu perkataan, dan pahalanya itu akan puan-puan akan mendapatkan juga. Jadi bukan saja dan itu sudah kita bahas tadi, pahalanya ada yang 10 kali ganda dan sampai 700 kali ganda. Semoga Puan Roslin diberikan barokah dan berikan kesehatan, insyaAllah. Nampak kurang sehat ya. Kemudian zakat fitrah. Minggu hadapan insyaAllah kita akan menyambut bulan Ramadan yang mulia. Itu hari apa itu puan-puan di Singapura insyaAllah? Di Mesir ini, insyaAllah
kalau tidak silap mungkin hari Khamis. Mudah-mudahan insya-Allah. Macam mana di Singapura? Hari Khamis juga? Insya-Allah mudah-mudahan. Zakat fitrah. Zakat fitrah ini adalah untuk menjaga kita kalau sekiranya kita kekurangan puasa, dan ini zakat fitrah akan menjadi pelindung kita ataupun apa-apa saja pahala yang hilang. Jadi kita mengeluarkan zakat fitrah ini untuk membersihkan jiwa dari daripada kekurangan yang kita lakukan saat berpuasa. Soalnya masa berpuasa kita dihendaki itu beribadah yang lebih dan bukan saja daripada berpuasa kita tidak makan dan minum, tapi kita kalau boleh dikehendaki untuk beribadah yang lebih dan lebih mendekatkan pada diri kita kepada Allah dan menjaga lisan kita, menjaga perbuatan kita. Jadi puasa kita menjadi sempurna. Jadi bila kita tidak sempurna atau kekurangan, bukan bila tidak sempurna, bila kita kekurangan masa berpuasa, jadi zakat ini adalah menjadi pelindung kita atau menambah kekurangan kita. Jadi insya-Allah puan-puan jangan lupa untuk bersedekah dan berzakat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mewajibkan zakat fitrah sebagai pembersih bagi orang yang berpuasa daripada segala perbuatan yang sia-sia ataupun daripada ucapan mereka yang tidak baik ataupun tidak elok. Dan zakat fitrah adalah penyelamat bagi puasa umat Islam yang kurang sempurna yang tadi kita sudah bicarakan, dan juga menutup kekurangan puasa dan menggugurkan kewajipan dengan menunaikannya. Umat Islam akan menyelamatkan juga menyelamatkan fakir miskin yang sedang dilanda musibah atau yang sedang Allah memberikan ujian pada mereka. Jadi kita hendaklah kita berzakat dan bersedekah jadi kita bisa membantu fakir miskin atau orang-orang yang memerlukan karena Allah telah menguji rakan-rakan kita. Baik. Kemudian kita akan melangkah kepada batas pergaulan. Batas pergaulan yang tadi kita sudah bincangkan, adab berpakaian iaitu penutup aurat. Kemudian sebaik-baiknya pakaian kita adalah meniru sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan haram bagi lelaki yang memakai kain sutra atau memakai emas atau memakai rantai dan memakai gelang dan memakai cincin. Dan jangan pakaian yang bukan dari sumber pendapatan haram, sebaik-baiknya kita membeli pakaian atau perhiasan daripada sumber yang halal. Dan pakaian yang longgar atau tidak menampakkan bentuk badan, tidak ketat-ketat, sebaik-baiknya. Pakaian kain yang tidak jarang atau tipis. Dan bagi lelaki seelok-eloknya dicadangkan untuk memakai pakaian yang tidak berbunga-bunga dan memakai pakaian yang bersih ataupun yang tidak condong dipandang mata. Dan sunat memakai wangi-wangian bagi lelaki. Bagi wanita hanya sunat bila memakai wangi-wangian bila dengan suami ataupun dengan muhrim kita. Dan haram memakai pakaian daripada sutra asli atau daripada emas bagi laki-laki yang tadi kita sudah bincangkan, dan melabuhkan pakaian atau seluar sehingga menutup dua buku lalinya bagi lelaki. Aurat bagi perempuan yang tadi kita sudah bincangkan,
Di dalam solat seluruh tubuhnya kecuali muka dan tapak tangan bersama dengan kaum yang sejenis atau kaum muslimah kita boleh. Mendedahkan perhiasan yang boleh dilakukan hanya kepada suami, kepada ayah mertua, anak-anak, anak tiri boleh, adik dan abang, anak saudara lelaki, wanita rakan sejawat boleh, kepada hamba sahaya dan kanak-kanak yang belum bernafsu. Adab wanita atau adapun kepribadian wanita selalu berada di rumah, mengutamakan tugas-tugas di rumah dari yang lain, dilarang memasuki rumah tetangga kecuali ada keperluan, memelihara kehormatan diri ketika suami tidak ada di rumah, dan meminta izin daripada ibu bapa atau suami jika muslimah ataupun seorang isteri akan keluar. Adab wanita di luar rumah adalah jika keluar rumah hendaklah bersama dengan orang tua atau dengan muhrimnya. Tidak memakai pakaian yang mendedahkan aurat, menghiasi diri dengan sifat yang malu atau yang rendah hati. Jangan kita sudah bahas menghiasi diri kita dengan sifat malu, berkata yang benar, menghindari diri dari tempat-tempat yang menimbulkan fitnah, tadi kita sudah jelaskan, menghindari atau bersahabat dengan laki-laki yang bukan muhrim. Adab istri terhadap suami, senantiasa bersifat malu dan taat pada suami, diam ketika suami sedang berbicara atau berkata, memelihara diri ketika suami ada di rumah, memakai wangi-wangian di rumah dan membersihkan mulut dan tubuh badan, meyakinkan diri bahwa kita akan menjaga marwah dan menjaga marwah diri kita dan menjaga rumah tangga, memuliakan ibu bapa dan keluarga suami, memberi didikan yang baik kepada anak-anak kita, dan menjadi permaisuri atau bidadari bagi suami ketika suami memberi layanan yang baik pada kita. Dan adab seorang suami kepada isteri, suami hendaklah mengajar istrinya ilmu-ilmu fardu ain, insya-Allah. Ya, puan-puan boleh mengajar juga ilmu fardu ain kepada suami. Suami hendaklah mendidik istrinya dengan penuh lemah lembut dan kasih sayang. Suami hendaklah menyempurnakan kewajipannya dengan memberi makanan dan pakaian yang sempurna untuk istrinya. Dan kita adab kita sesama Islam, yaitu bila bersin kita bacalah sekala alhamdulillah. Kemudian kita mendoakan sesama kawan-kawan ataupun sesama muslim bila kita menziarah mereka yang sakit, melawat jenazah dan memberi nasihat yang baik-baik kepada rekan-rekan kita, dan bertegur sapa, jangan tidak bertegur sapa kepada kawan-kawan melebihi dari 3 hari. Alhamdulillahirabbil alamin, puan-puan yang dikasihi, yang disayangi. Hari ini adalah penamat kursus kita bab fardu ain. Semoga puan-puan berjaya di dunia dan akhirat. Semoga saya apa-apa yang sudah saya jelaskan dalam bab-bab ini, sekiranya ada kesalahan dan silap, saya memohon maaf karena kekurangan itu adalah daripada diri kita. Yang yang sesempurnanya itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Saya cukupkan sampai di sini, puan-puan yang tersayang. Mudah-mudahan kita boleh berjumpa lagi di masa hadapan. Semoga